Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшар». Иҵит 71 шықәса Аџьынџьтәылатә еибашьра ду еилгеижьҭеи. 1941 шықәса инаркны 45 шықәсанӡа хацәнымырха аӷа иҿагылаз асовет ар ирылагылан Аԥснынтәи 55 нызқьҩык. Урҭ рахьтә 17 нызқьҩы хышәҩык аибашьра адәаҿы иҭахеит. Аԥснынтә 22-ҩык аибашьраҿы иаадырԥшыз агәымшәареи агәаӷьреи рзы Асовет Еидгыла Афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы рыхҵан. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Аиааира ду амш рыдиныҳәалеит аибашьра аветеранцәеи Аԥсны жәлари. Дорогие ветераны, уважаемые граждане Республики Абхазия, позвольте от всего сердца поздравить вас с великим праздником, Днём Победы. Значение этого события, изменившего мир, с каждым днём только возрастает. Отмечая 71-ю годовщину Великой Победы, мы вновь мысленно возвращаемся в те страшные времена, когда лишь единение народов Советского Союза, самоотверженность и героизм защитников Отечества смогли положить конец мировому злу нацизма и принести освобождение всему человечеству. Мы отдаём дань глубокого уважения фронтовикам, которые с беспримерным мужеством и отвагой защищали Кавказ и сражались на подступах к Москве, участвовали в битвах на Курской дуге и за Сталинград, освобождали страны Европы и штурмовали Берлин. Среди них более 55 тысяч жителей Абхазии, которые плечом к плечу с русским и другими народами СССР встали на защиту Отечества. Сегодня и во все времена мы будем чтить память миллионов людей, жизни которых унесла война. Дорогие наши ветераны, каждый из вас чрезвычайно для нас дорог. Вы пережили две войны и с честью выдержали эти страшные испытания. Ваши дети и внуки приняли из ваших рук знамя отваги и патриотизма и доблестно защитили Апсны, добыв победу в Отечественной войне народа Абхазии 1992-1993 годов. Вы можете гордиться ими. В светлый день Великой Победы мы вновь ощущаем наше нерасторжимое духовное единство с русским народом. Уважение к нашей общей истории и общим победам сближает нас с Российской Федерацией, укрепляет дружественные и союзнические отношения между нашими народами и государствами. Единство спасло советский народ в борьбе против фашизма. Единство и сплочённость были мощным оружием и нашего народа в войне с грузинским агрессором. Мы должны и сегодня быть едиными для того, чтобы Абхазия развивалась, был реализован её внутренний потенциал, чтобы люди жили лучше, чтобы мы стали самодостаточным государством, чтобы были мир и стабильность в нашем обществе. Тогда мы будем непобедимы и всего добьёмся. Желаю вам, дорогие ветераны, и всем гражданам Абхазии здоровья и благополучия. С Днём Победы! Рауль Ҳаџьымба Аиааира ду амш идиныҳәалеит Урыстәыла Ахада Владимир Путин. Уи аҟны иазгәаҭоуп Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира ауаатәыҩса зегьы рзы дунеитә хҭысны ишыҟалаз, уи аҭоурых аԥсахра шалшаз. Асовет жәлар иаадырԥшыз афырхаҵара иабзоураны еиқәырхан адунеи ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Рауль Ҳаџьымба иара убас иазгәеиҭеит аиааира шалыршаз асовет жәлар ракзаареи риашьаратә еизыҟазаашьақәеи рыбзоураны. Зеиԥш ҟамлац афырхаҵара агәалашәара иахьагьы еиднакылоит ҳара ҳажәларқәа, уи ауасхыр азышьҭанаҵеит Урыстәылеи Аԥсни реиҩызаратәи аусеицуратәи еизыҟазаашьақәа рырҿиаразы ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Аԥсны жәлари Аиааира ду амш рыдиныҳәалеит Урыстәыла Ахада Владимир Путин. Ари аныҳәа аибашьра адәаҿы зыжәҩахырқәа еидҵаны аӷа иҿагылаз, агәаӷьра ӷәӷәа аазырԥшыз ҳажәларқәа рфырхаҵара иасимволуп. Агәра ганы сыҟоуп ҳажәларқәа аԥышәара ӷәӷәа ианҭагылаз аамҭазы итрадициартәыз аиашьаратә аиҩызара ҳаԥхьаҟагьы Аԥсни Урыстәылеи русеицура шьаҭас иаиуп ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Ҳҭыхратә гәыԥқәа аус руан Аԥсны ахы аҵыхәа зехьынџьара. Традициала ишаԥу еиԥш, ари амш азы имҩаԥысыз ахҭысқәа ҳрылагоит аҳҭнықалақь аҿынтә. Аҟәа имҩаԥысуаз Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа 71 шықәса ахыҵра иазкыз аофициалтә уснагӡатәқәа хацыркын, «Идырам асолдаҭ ибаҟа» амҵан ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Иҭахаз аибашьцәа ргәалашәара аҿаԥхьа минуҭктәи аҿымҭрала иааҭгылан ихырхәарц азы арахь иааит аибашьра аветеранцәа, Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Бганба. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду зхьымсыз ҭаацәарак ыҟамзар ҟалап, аиааира амшныҳәа дазааигәоуп дарбанзаалакгьы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аветеранцәа дрыдныҳәало иазгәеиҭеит урҭ рфырхаҵара ҿырԥшыган ишаанхо еснагь. Ирыдысныҳәалоит иахьатәи амш ҳажәлар. Аиаша азыҳәан, даараӡа ахҭыс дуун адунеи аҟны. Ҳауаажәлар, ҳаиҳабацәа ирыбзоураны иахьа уажәраанӡа иҳалшартә еиԥш анхара ҳауит. Дара ирыбзоураны, дара рҿырԥшыган иҟан аибашьра ҳа ҳазхысызгьы, ҳаҷкәынцәа, убырҭ дара ирыҽклаԥшны иҟарҵаз усуп. Иаанхаз маҷуп уи аибашьра иалҵыз, иахьа уажәраанӡа иҟоу, аха иаанхаз акыр шықәса иҳамазартә еиԥш Анцәа иҟаиҵааит, ҳҳәынҭқаррагьы аизҳара, аидгылара ҟалартә еиԥш аамҭа Анцәа иҳаҭ. 71 шықәса раԥхьа игаз аиааира рзеиԥшуп ҳауаажәлар зегьы. Уи аахижьҭеи ицахьоу аамҭа иалагӡаны рҽырыԥсахит абиԥарақәа. Ирызҳаит рабдуцәа рфырхаҵара иазыгәдуу аҿар. Ари амш аҽны абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭазҵоз зегьы ирыман даҽак иаламҩашьо реиҳабацәа ирымадан иаарго рхатә ҭоурых. Заб, забду, зашьцәа, заб иашьцәа еибашьуаз ауаа рзы ари абаҟа аҵак ҷыда амоуп, уи аазгаз аиааира иасимволуп. Ҵакыс иамоу убри ауп, иахьатәи амш иагрыԥсоу рыбжьара аԥсуа жәлар иахьатәи 71 шықәса ахыҵра, иа Анцәа суҳәоит, Анцәа ҳазшаз, абзиара ыҟан, аҭынчра ыҟан ҳаԥсадгьыл аҟны. Абри аҩыза агәаҟра ҟамло, аҭынчра ыҟаны, аҳәатәы еиқәшәара ыҟан, анамыс ыҟан, ажәытә аԥсуа ҳабыргцәа бзиақәа ирҳәоз пату шамаз еиԥш, абыржәтәи ҳԥсҭазаара пату аман, ҳаҭыр аман Анцәа иҟаиҵарацы. Иара абра абаҟаҿы имҩаԥган амитинг, уи аҟны иқәгылаз аԥыза-министр Артур Амқәаб аветеранцәа ирыдиныҳәалеит ари аныҳәамш. Уважаемые сухумчане, уважаемые граждане Абхазии, дорогие ветераны, уважаемые гости, товарищи военнослужащие, солдаты и матросы, сержанты и старшины, офицеры и генералы, поздравляю вас с Днём Победы в Великой Отечественной войне над фашистской Германией. Гордимся, что именно наши отцы, деды и прадеды сломали хребет нацистской идеологии, внесли решающий вклад в борьбу антигитлеровской коалиции, а самое главное, за право жизни на планете Земля. Мы знаем и всегда будем помнить подвиг победителей, чтить их мужество и стойкость. Склоним головы перед светлой памятью тех, кто погиб в жестоких боях, умер от голода, холода и ранений, был замучен в плену и концлагерях. Среди тех, кто не вернулся домой, каждый шестой житель нашей маленькой республики. Дорогие ветераны, низкий вам поклон за то, что вы смогли передать своим детям и внукам высокое чувство любви к Родине, истинный патриотизм и исполнение своего воинского долга. Отдельная благодарность всем тем, кто, несмотря на возраст, встал, как в былые годы, на борьбу с грузинскими оккупантами в 1992-93 годах, кто благословил своих детей защитить свободу и независимость Апсны, кто мужественно перенёс утрату сыновей и дочерей, родных и близких. Склоним голову перед святой памятью всех, кто не вернулся, всех, кого уже нет с нами. Прошу почтить павших за Родину минутой молчания. Спасибо. Друзья, товарищи, мы с уверенностью должны смотреть в будущее. У нас с вами есть ответы на все внешние и внутренние вызовы современности. С нами великая Россия. Я уверен, что мы можем и преодолеем все трудности роста и становления нашей республики. Да здравствует наш народ, да здравствует Абхазия! Мира всем и процветания! Амитинг аҿы иқәгылоз иазгәарҭон, иагьа аамҭа царгьы, аиааира ду аазгаз афырхацәа хашҭра рықәымкәа ишаанхо атәы. Ирыԥхьан ажәеинраалақәа, сынтәатәи аныҳәа азгәаҭара иаҵан ацәанырра ҳаракқәа. Иахьа мшкы аха ишыҟоу еиԥш, абас есқьынагьы Аԥсынра амра агымкәа, зегь рыла ибзиа еибабо, хәыҷгьы дугьы, аӡәи-аӡәи ҳаигәыҵамсуа, зегь рыла ҳманшәаланы абас Анцәа ҳҟаиҵа. Ҷыдала ари амш ныҳәаз амобилтә еимадара Аҟәафон аветеранцәа рзы еиҿнакааит аҳамҭақәа. Аибашьра хьанҭа зхызгахьоу ауаа рзы ари аҩыза ақәҵаракра гәахәара дууп. Ашәҭқәа инарыҷыдангьы аветеранцәа аԥаратә ҳамҭақәа рзыҟарҵеит. Аилахәыра Аҟәафон сынтәа иранашьеит 3-3 нызқь мааҭ доусы аветеран Аԥсны инхо. Аӡәымзарак ишысҳәаз еиԥш ихамышҭӡеит дара рус, аха иҳәатәуп есышықәса дара рхыԥхьаӡара ишмаҷхоз аԥсы ҭоу аветеранцәа. Убри азы ирзеиӷьаҳшьоит агәабзиареи агәамчи. Ишәыднаҳәалаз ари амш ныҳәа ду. Амитинг анаҩс Аԥсни Урыстәылеи рыруаашьаҿы еиқәшәала Кавказ ахьчаҩцәа рбаҟа аԥхьа ииасит. Смирно! Шагом! Марш! Равняйсь! Смирно! Равнение на середину! Товарищ генерал армии, парадный расчёт для прохождения торжественным маршем в честь 71-й годовщины Победы в Великой Отечественной войне построен. Командующий парадом генерал-майор Цвижба. Здравствуйте, товарищи! Здравия желаю, товарищ генерал армии! Поздравляю вас с 71-й годовщине Дня Победы! Ура! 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 Вольно! Шагом! Марш! Возглавляет знаменная группа, выносится государственный флаг Республики Абхазия. Гордость Вооружённых сил Республики Абхазия, отряд особого спецназначения. Первый отдельный мотострелковый батальон. Второй отдельный мотострелковый батальон. Наши пограничники России, граждане, служащие погрануправления ФСБ России в Абхазии. Иара убас амшын аԥшаҳәаҟны имҩаԥган ԥсра зқәым аполк акциа иалахәыз рныҟәара. Аиааираз сабду иҭабуп ҳәа иасҳәоит алозунг ала, Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа иалахәыз рыуацәа рфотосахьақәа ҳаракны икны, аветеранцәа раԥхьа ииасит. Аныҳәа официалтә хәҭа анаҩсгьы ауааԥсыра акраамҭа еимпӡомызт, аветеранцәа ракәзар, гәахәарыла ирыдыркылеит аныҳәа аиҿкаашьа, изҭахыз зегьы агьама рбарц рылшон аибашьҩы ишьабжьхьа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аветеранцәа дрыдныҳәалеит даҽазныкгьы. Для нас, для всех, кто стал последующим поколением, было важно, что есть у нас такое старшее поколение, которое позволило нам в последующем 92-м, 93-х годах на ваших примерах выстоять и перед грузинским фашизмом. Долгих лет вам жизни, всего вам доброго. Живите на радость своим детям, внукам, правнукам. Будьте счастливы. За вас. И с Днём Победы. праздником! Днём Победы! За победу! Анцәа уԥхаҳаҭ, Анцәа уԥхаҳаҭ зҳәо Анцәа дидылԥхаар, абзиара аҟан, агәырӷьара аҟан, иахьа аҭынчра шыҟоу еиԥш, ҳаԥсадгьыл аҟны аҭынчра Анцәа иҟаиҵа. Елана Лашәриа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аибашьра ашьҭа ҩнаҭацыԥхьаӡа иннажьит «Ԥсра зқәым аполк» акциа ашаҳаҭра уи зхы иамеигӡакәа аӷа иҿагылаз, аҭынч ԥсҭазаара зхы ақәызҵаз ауаа хашҭра шрықәым. Адунеи ауаатәыҩса афашизм иацәызыхьчаз ргәаларшәара ҳахдырра иазынхароуп наунагӡа. Ари акциа ауаа алшара рнаҭоит дара рҭаацәа рҭоурых агәылаԥшра, урҭ рабацәеи рабдуцәеи иаадырԥшыз афырхаҵара аиҭаҳәара. Саб аибашьра иалагаанӡа 40 шықәса рзыҳәан арра иԥхьеит, арра дшаҟаз аибашьра ихьӡеит, Берлинынӡа днаӡеит, орден Красной Звезды захьӡу имоуп, зегьы аҳамҭақәа рацәаны уи иаха, зегь раҳа ихадароу убри имоуп. Далахәын Днепр, форсирование Днепра ҳәа изышьҭоу, убри далахәын, дснаиперын. Кырынтә ахәра ӷәӷәақәа иоуит, дыԥсит ҳәагьы дрыԥхьаӡахьан, аха ашьҭахьы деиқәхеит, разҟыс иман, деиқәханы аҩныҟа ахынҳәра, аҩныҟа дааит. Данааи нахысгьы аӷьараҳәа аколнхара аусура аиҿкаараҿы далахәын, выставка ВДНХ ҳәа изышьҭоу ахь дрышьҭхьан. Акыр шықәса аџьабаа ду ақыҭаҿы ибахьан. Аибашьраҿы ихигаз аџьабаа ду иибаз, ахә иршьазы изҳәоз зегьы, иҳамаз зегьы ҳанхара иалаблит, аха иҭабуп Урыстәылатәи архив аинтернет иҭанаҵеит. Иара дахьааз, дахьеибашьыз, ихигаз, дхәны ихәра ӷьаанӡа дгыланы еибашьра дышцоз, атәы зҳәоз, ифырхаҵарақәа зегь зҳәоз аинтернет иҭалт. Убри даара ҳаигәырӷьеит, дымԥсызшәа, иахьа дҳавагылоушәа убас иҳаԥхьаӡоит. Полина Багаҭелиа иахьа лаб иашьа Џьамфер ипатреҭ кны ацәаҳәа дықәсуеит. Уи аибашьра адәаҿы иааирԥшыз агәымшәара лгәы шьҭнахуеит. Иара хабарда дыбжьаӡит, аха иахьа уажәраанӡагьы дгәыӷуеит мышкызны иӡбахә лаҳауазар ҳәа. Иахьа зпатреҭ сыман сықәшәо ацәаҳәа саб иашьа еиҳаб Џьамфер Багаҭелиа иоуп. Очамчыра араион Отаԥ ақыҭа дааӡеит. Аибашьраан фицерын. Аибашьраан дфицерын, Тҟәарчал аус иуан. Хатә гәаԥхарыла дцеит, аибашьра дыргаӡомызт, сабду дыԥсхьан, саб дхәыҷын, санду лмылҵара лакәын иҟаз. Деибашьуан. Аԥхьатәи аибашьра данца, аҳәақәа рыла еибашьуан, аԥхьа доурышьҭит. Уҩныҟа уца, уан лымала дыҟоуп ҳәа даарышьҭит, аха днымҿасӡеит. Аҳәса срылатәан, сшԥасҵәахуеи, са схаҵоуп, ахацәа ахьеибашьуа сыԥсадгьыл сымхьчакәа иҳәан. Дцеит еибашьра. Иахьа абыржәраанӡагьы ҳаздырӡом ихабар. Саб иԥсы ҭоуп, санду рыцҳа лыԥсы ҭанаҵы, абри сыҷкәын даару, Џьамфер даару ҳәа дсазҵаауан. Саб иԥсы ҭоуп, исҭахуп са саб иԥсы ҭанаҵы, абри иара ихабар ҳзыԥшаауазар ҳәан. Дыԥсызаргьы, дыбзазаргьы, нас, дахьыбжьаӡыз ихабар ҳдыруазар, ҳаргьы ҳгәы ҳарҭынчуеит. Цуца Беиа лҭаацәа рҟынтәи афронт ахь ицаз рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәоуп, урҭ зегьы рфотосахьақәа цәаҳәак иазыкуам. Зегьы ицырдыруа Асовет Еидгыла афырхаҵа Владимир Камсагә-иԥа Харазиа, уи сара сан лаб иашьа иоуп. Иара убас, иара имацара иакәымкәа, иашьцәа даҽа хәҩык, убырҭгьы хнымҳәӡеит. Ҭаацәарак аҟынтә хҩык, даҽа ҭаацәарак аҟынтә ҩыџьа. Араҟа иара убас иҟоуп сара саҳәшьцәа Беиа Лиола Ката-иԥҳа, Беиа Минора Даҭа-иԥҳа, схәыҷқәа рабдуцәа ыҟоуп, арҭ рабдуцәа ыҟоуп. Ҳара ахәыҷқәа ирылаҳааӡароуп апатриотизм. Абарҭ уажәнатә иаҳхашҭыр, ахаангьы ҳара аԥсуара, зегь реиҳа аԥсуара, аҭынчра иазхәыцуа ахәыҷқәа ҟаҳамҵар, аԥсҭазаара злаҟоу ала ҳара иаҳмоур ҟалоит аҭынчра. Хәыҷы-хәыҷла макьана зыԥсы ҭоу рҿынтәи аилкаара, убри иҵагылоу абиԥарақәа еимырдаларц азыҳәан. Иахьа зегьы ирыдысныҳәалоит Аиааира амш, маи 10, иҟалааит зехьынџьара аҭынчра, иҟалааит зехьынџьара аманшәалара, ажәытә цқьазаара. Апатреҭқәеи урҭ рҭоурыхқәеи. Арҭ афотосахьақәа маҷк иажәхьеит, ҭыԥ-ҭыԥла аҩеишьхақәазгьы ыҟоуп. Урҭ ирнуп аиааира агара зыбзоурахаз, уахи-ҽни афронт аҿы иҭахоз, афашистцәа еидҟәаны иргоз, иахьа уажәраанӡагьы зхабар ыҟам аибашьцәа. Ԥсра зқәым аполк амшын аԥшаҳәа иқәсит. Зуацәа рпатреҭқәа зкыз ауаа ирҳәон, ари акциа раԥхьаӡа иргыланы, дара рхаҭақәа рзын акыр шаҵанакуа. Избанзар, уи иеибашьуаз, зыԥсҭазаара зыԥсадгьыл азы иамеигӡаз ауаа ргәалашәара иазкуп. Иахьа арахь иааз аветеранцәа рыбла ихгылоуп, ргәалашәараҿы рыҽдырҿыцуеит урҭ амш еиқәаҵәақәа. Зқәыԥшра ашықәсқәа зегьы аибашьра адәаҟны изхызгаз арҭ ауаа рыла ианубаалоит изнысыз амҩа. Ари акциа иаршаҳаҭуеит, егьа шықәсқәа царгьы, агәалашәарақәа шаанхо. Аибашьцәа рхаҿсахьақәа аҭоурых иамҵәахӡеит, ԥсра зқәым аполк ҩаԥхьа иаҳгәаланаршәеит, аиааира агара шаҟаҩ рыԥсҭазаара ахҭнырҵаз, урҭ рфырхаҵара ҿырԥшыганы ишаанхо абиԥарақәа рзы. Сима Аргәын, Роберт Ломиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аан игаз аиааира 71 шықәса ахыҵра акыр инарҭбааны иазгәарҭеит Гәдоуҭа араион аҟны. Шьыжьнаҵы ақалақь агәаҿы аибашьра аан иҭахаз рбаҟа ахьгылоу инеиуан аиааира аҵакы ахьӡ ҳаракны изшьо зегьы. Уахь иаҵанакуан араион ауааԥсыра рхаҭарнакцәа, аветеранцәа, Урыстәыла атәылахьчара аминистрра абыжьбатәи ар рбаза, аруаа, ашкол хәыҷқәа. Хазы абаҟахь инеиуан иԥсӡоу аполк ахьӡала забдуцәа рфотосахьақәа зкыз аҵаҩцәа. Аиааира ду амш ныҳәа Гәдоуҭа араион аҿы азгәаҭара аҽалархәра рылшеит хҩык аветеранцәа: 90 шықәса зхыҵуа Михаил Шерозиа, 90 шықәса ирҭысхьоу Андреи Кетиа, 94 шықәса ирҭагылоу Дараҭ Қапба. Первым Украинским фронтом дошёл до Берлина, оттуда уже с Берлина на Прагу. И после этой Праги мир наступил. Сара схыҵит 23 шықәса. 23 аҭыԥан сықәыҵит. Срыхьӡеит МГД зҳәо адесант цәандыртәа, убра сыҟан. Џьаргьы сынӡам. Моздок, Нальчик аибашьраҿы ҳааин, убра ҳаибашьит, смашьына ԥыржәеит убра. Убра сшьапы хәит. Нас ус ыҟамзи. Венгер ҳаршьҭын, Венгер ҳзааз аибашьра ԥҵәеит. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан Гәдоуҭа араион аҟнытә аԥсадгьыл ахьчара ицаз 8000-ҩык рҟынтә 2000-ҩык инарыцны рышьҭахьҟа изымхынҳәит, иҭахеит афронт аҿы. Ҳаҭыр зқәу Гәдоуҭа, ҳаҭыр зқәу араион асасцәа. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа, аибашьра дуӡӡа иалахәызи убра иҭахази рҭаацәа рызегьы рыхьӡала, иахьа абра иааиз, изымааизгьы, араион аҟны иҟоу, иаҵанакуа зегьы ҽаанбзиала шәнеиааит ҳәа шәаҳҳәо. Аԥснытәи аибашьра аветеранцәа убасгьы ирыдныҳәалеит Урыстәылатәи ар рбаза ахаҭарнакцәа. Дорогие наши ветераны, низкий поклон вам за эту победу. Большое, огромное спасибо вам за эту победу. Здоровья вам побольше. Аныҳәа иазкыз амитинг аҿы аҵаҩцәа рыԥхьеит аибашьра иазкыз ажәеинраалақәа. Аԥсуаа фырхаҵара рылан ахааназ, гәышԥыла, ҳәаҭыхла иԥылон аӷа. Акырцх еиԥш ахымҩа санлеиуазгьы, рыԥсадгьыл рыхьчон хацәнамырха. Ажәлар рыԥсҭазаараҿ иҟоуп мышқәак, ирхашҭырц залшома урҭ алушәак? Убарҭ иреиԥшуп 51 шьыжьымҭанк, аибашьра амца анакы. Аныҳәа иалахәыз рҿаԥхьа шьаҿеиқәшәала ииасит Урыстәылатәи ар рбаза аруаа. Анаҩс аибашьра аветеранцәа иргәаладыршәеит изнысыз амҩа хьанҭа, еибаныҳәеит. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аҟны игаз аиааира 71 шықәса ахыҵра Гәдоуҭа араион аҟны иацҵан Брыԥшь ақыҭан. Араҟа аныҳәа аҳаҭыр азыны имҩаԥган аҽырҩрақәеи аҽырхәмаррақәеи. Брыԥшьтәи аҽырҩрахь аныҳәа аҽалархәразы инеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи жәпакы рҿы еиԥш, иахьа Очамчыра ақалақь аҿгьы инарҭбаан иазгәарҭеит Аиааира ду амшныҳәа. Усҟантәи аибашьраҿы иҭахаз рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан ихырхәоит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа Очамчыра араион аҟынтәи иалахәын 17 нызқьҩык инарзынаԥшуа аибашьцәа. Урҭ рахьтә рыҩныҟақәа рахь изыхнымҳәит 6000-ҩык инареиҳаны. Аиааира ду амшныҳәа иазкыз аныҳәа рхы аладырхәт араион анапхгара, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа, амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа, ауаажәларра ашкол хәыҷқәа. Иазгәаҭатәуп ари аныҳәа ахьӡ гәабзиара иахҟьаны изымааз аветеранцәагь шыҟоу. Иахьазы Очамчыра араион аҿы иҟоуп хәҩык Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа, урҭ рахьтә амитинг ахь иааз ҩыџьа роуп. Амитинг иалахәыз ашәҭқәа шьҭарҵеит 1941, 1945 шықәсқәа раан иҭахаз афырхацәа рыхьӡала игылоу абаҟаҿы. Араҟа иқәгылоз иазгәарҭон Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан аԥсадгьыл ахьчаҩцәа иаадырԥшыз афырхаҵареи агәымшәареи иахьа уажәраанӡагьы иҿырԥшыганы ишыҟоу. Аветеранцәа ирзеиӷьаршьон агәабзиара, агәалаҟазаара бзиа. Азин сышәҭ, гәык-ԥсыкала, аветеранцәа, аԥхьа иргылан, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи Аиааира мш ду. Ҳаҭыр зқәу ҳветеранцәа, ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, атәылахьчара аминистр ахьӡали Очамчыратәи ар ркомиссариат ахьӡали гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иахьа Аиааира ду амш ныҳәа. Поздравляю всех с Днём Победы, всех жителей Абхазии. Будьте здоровы, чтобы войны не видело человечество. За своё существование перенёс 6000 войн. Из них самая страшная война была Вторая мировая война, которая унёс 50 миллионов жизней. Я желаю вам всем здоровья, чтобы никогда войны не повторилась война, чтобы люди размножались, учились. Всего хорошего вам желаю, будьте здоровы. Ҳаҭыр зқәу аветеранцәа, шәхы, шәыԥсҭазаара ақәҵан, аҭынчреи аиааиреи абгеи, агәабзиара, агәамч шәыгымзаап, ақәра рацәа бзеиӷьасшьоит. Иҭахаз хашҭра рықәымзаап, иҭынчразаап уажәшьҭа, наунагӡа, ажәҩан цқьа аҵаҟа. Шәшьа уабџьар, аԥсуа хаҵа, уарӷьа нап иакыз. Иазгәаҭатәуп сынтәа Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз рыхьӡала игылоу абаҟа шеиҭашьақәыргылаз, уи алыршахеит Аԥсны иҟоу Москва аҩны иҟанаҵаз афинанстә цхыраара иабзоураны. Аҿар рыхьӡала Дом Москвы аҳәара ҟаҳҵеит, апамятник абра Очамчыра иҳазгылоу ареставрациа аҟаҵара азыҳәан. Убри нас аҿар рыхьӡала Дом Москвы генеральный директор Баутина Зоя Александровна даан абри дахаҵгылан ареставрациа азыҟарҵеит. Даара иҭабуп ҳәа лаҳҳәоит. Еиҭах ирыдаҳныҳәалоит Аԥсны ҳветеранцәа, ари иԥшьоу ныҳәоуп. Иара убасгьы Москва аҩны амчала аҿар рцентр Гиенос аҿы еиҿкаан ацәыргақәҵа. Правительство Москвы всегда с вниманием относится к дани памяти по всему бывшему Советскому Союзу. К восстановлению памятникам относится внимательно. И ввиду этого был восстановлен правительством Москвы памятник в городе Очамчира и подарена вот такая выставка исторических документов, связанных с Великой Отечественной войной, которая называется «В штабах Победы». Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа араион анапхгара ахьӡала иранашьан 10-10 нызқь мааҭ. Амитинг анхыркәшаха анаҩс Очамчыратәи акультуратә хан аҿы еиҿкаан аныҳәатә концерт. Иара убасгьы иахьа Очамчыра араион Баслахә ақыҭа иаартын ҿыц еиҭашьақәыргылаз абаҟа. Аусмҩаԥгатә еиҿкаан Очамчыра араион аказакцәа рыҟәша амчала. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәын 495-ҩык Ҷлоуаа рҵеицәа, урҭ рахьынтә 189-ҩык аҩныҟа ихнымҳәит. Ԥсра зқәым аполк ихнымҳәыз аибашьцәа ргәалашәара аҳаҭыр азы. Ахәыҷқәа афотосахьақәа кны ашәҭқәа шьҭарҵеит идырам асолдаҭ ибаҟа амҵан, абиԥараҿы иҭабуп рҳәон аиааираз, иахьатәи аҭынч ԥсҭазааразы. Миллионла уаа ахьҭахаз, 21 миллион џьоукы ишьақәдыргылеит, џьоукы 30 рҟынӡа инаӡоит рҳәеит. Абри аҩыза аԥсҭбара ахырзаман Аԥсны иалҵыз 55 000-ҩык рхала рыхәеит. Сабду иашьцәа хәҩык аан, рыхәҩыкгьы еидгыланы еибашьра ицеит. Ԥшьҩык гьежьит, аӡә уахь даанхеит. Ирыжәлои? Џьапуақәоуп. Леуард, Қача, Рониа, Баџьга. Баџьга иоуп инхаз. Баџьга убрахь дынхеит. Хашҭыр ҳаумҭан, џьабаа ӷәӷәаны дара рыбзоуралоуп иахьа абас адунеи ԥшӡаӡа, ихааӡа Аԥсныгьы ишоу. 76-ҩык Ӷәада аибашьра ицеит, 57-ҩык зымааӡеит, убра дрылан саб иашьагьы. Значит, уаҳа ҳара иаҟаз ҳажәла маҷын, аха уи дзымааит. Аҩнаҭақәа ыҟоуп ами зынӡа иахьа ашә ахьакыз, Аџьынџьтәылатә еибашьраан. Убри ахырҟьаны, Ҳаџьынџьтәылатә еибашьра аԥсуа ҳазҭагылаз жәбон, убрагьы зыҩны, згәара иахьа ашә акыз иҟоуп. Абарҭ мышкызны хашҭра рықәымкәан Анцәа иҟаиҵааит. Аныҳәатә мшы иазкыз аусмҩаԥгатә иацҵан акультуратә ханаҿ. Ҷлоу ақыҭа ахада иажәахә аҿы иазгәеиҭеит, аиааира аагаразы рлагала шмаҷым Ҷлоуаа рҵеицәа. Рыҩнаҭақәа ааныжьны еибашьра ицон абџьар иаҵагылартә иҟаз зегьы. Гьра ирыцҳароуп, аԥсҭазаара аан угәылахаан уаназхәыцуа, уанахәаԥшуа, угәы унархьуеит, шықәсқәак раԥхьа ишԥааз, 10 шықәса раԥхьа, шаҟаҩы абра иҳалатәодаз, аԥсадгьыл ахьчацәа, Аџьынџьтәылатәи аибашьра иалахәыз. Ирыцҳара дууп ҳәа исыԥхьаӡоит, адунеи аан афашизм еиҿагылоз рхыԥхьаӡара иахьагхо. Ахәыҷқәа рымчала еиҿкаан аныҳәатә концерт, аибашьра иазку ажәеинраалақәа, ашәақәа, еиуеиԥшым ақәыргыламҭақәа, ииасхьоу аамҭақәа ирыдҳәалоу ахҭысқәа рахь удырхынҳәуан. Ажәлар рыԥсҭазаараҿ иҟоуп мышқәак, ирхашҭырц иалшом аурҭ алушәак, убарҭ иреиуоуп 41, шьыжьымҭан аибашьра амца анакы. Аиааира амш иадҳәалан Ҷлоу иаартын агәалашәаратә ҭӡы, ицәыргам ахлымӡаах. Имаҷуп аӷба Новороссийск захьӡыз аҿы иҭахаз Иура Адлеибеи Сергеи Хьибеи рҭоурых здыруа. Иура Адлеибеи Сергеи Хьибеи Џьгьардатәи ашкол аҿы аҵара рҵон, класск аҿы итәан, иҩызцәа бзиан. Аԥсҭазаараҿы убыс иҟалеит, абжьаратә ҵара анхдыркәша ашьҭахь, арратә маҵзура еицахысуан Севастополь, амшынхьчаратә ӷба Новороссийск аҿы. 1955 шықәса рзы аӷбаҿы иҟалоит атҟәацра. Уи аамҭазы уаҟа иҭан 1600-ҩык уа зуалԥшьа назыгӡоз, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Иуреи Сергеии. Арратә ӷба аӡааҟәрылара зыхҟьаз акыр шықәса имаӡан, иара иахьагьы ҽеишәа еилкаам атҟәацра мзызс иаиуз. Иура Адлеибеи Сергеи Хьибеи анышә иамардеит Севастополь, уа игылоу абаҟа иҭахаз ргәалашәара иазкуп, аӷбаҿ иҭахаз зегьы иранашьоуп афырхаҵараз амедал. Ҳара ԥшьҩык еишьцәа ҳаан. Ҳашьеиҳабӡа Арушь ихьӡын, Адлеиба уи нхеит, уи ашьҭахь иара иакәын еиҳабыз аҷкәынцәа рахь. Зынӡа фҩык ахшара ҳаан, ҩыџьа аиҳәшьцәеи ԥшьҩык аҷкәынцәеи. Са саҵкыс деиҳабын уи, Иура захьӡыз, ами абра Севастополь иҭахаз. Убри ашьҭахь ҩышықәса рыбжьысаанӡа дырҩегь сашьа Нури захьӡыз ашахта ами, Тҟәарчал аус иуан, ашахта ишьит. Абас ҳаиҭахеит. 60 шықәса раԥхьа машәырла иҭахаз ирыхьӡынҩыло лхатәы жәеинраала давхьеит Иура Адлеиба имоҭа Мариа. Севастополь дҭахеит сабду иашьа, афырхаҵара аарԥшуа, хьаҵра ҟамҵакәа шьҭахьҟа диҿагылан аӷа хәымга. Хашҭра рықәым иҭахаз, гәаҵаҿ иҟоуп урҭ мраҵас, урҭ ргәыӷрақәа нагӡахааит, ҳаԥсҭазаара лашахааит. Агәалашәаратә ӷәы аҭыԥ ҷыда ааннакыларан иҟоуп Ахьӡ-аԥша Шьҷлоутәи амузеи аҿы. Уи аиҳабы Мзиа Кәыҵниаԥҳа ақыҭа иалҵыз афырхацәа рыӡбахә зҳәо амаҭәарқәеи афотосахьақәеи реизгара даҿуп. Ргәалашәара уи наӡаӡа ҳара иҳамоуп, аха сара сырхыҽхәарц сҭахуп Ҷлоу иалҵыз Ԥианца Ҷлакәуа, Сардиана Ҵәыџьба, Адлеиа, даара хьыӡла еибашьны аҳамҭа дуқәа, аҳәынҭқарратә ҳамҭа дуқәа рыманы игьежьит Ҷлоуҟа. Абыржәтәи ааигәа ашықәсқәа рҟынӡа убырҭ аӡәк еиԥш еиқәаха, 41, 45 шықәсаҿы идырам асолдаҭ иҿаԥхьа ианықәгылалакгьы, ргәышԥқәа зегьы ҩычан ҳамҭала, убарҭ рхы-рҿала ҳара иаабон дара заҟа иӷәӷәақәаз абри аибашьра шаҟа уаа аӡыржәыз. Аамҭа иалиаауеит зыԥсадгьыл ахьчараз згәы миҭаԥо афырхацәа, урҭ ирышьҭанеиуа абиԥарақәа рҭынч ԥсҭазааразы зхы иамеигӡо, урҭ ргәалашәара наунагӡа иаанхоит жәлар ргәаҵаҿы. Альбина Жьиԥҳа, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира ду амшныҳәа азгәарҭеит Тҟәарчал ақалақь аҿгьы. Уи иалахәын араион ахадара, ақалақь ауааԥсыра, ауаажәлар рхаҭарнакцәа, иара убас ашкол хәыҷқәа. Аныҳәатә усмҩаԥгатә хацыркын Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аҵеицәа рбаҟа аҭаара ала. Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәын хыԥхьаӡара рацәала Аԥснынтәи аибашьцәа. Аӷа иҿагылан еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҟны Тҟәарчалаагьы. Иҟамзар ҟалап ҭаацәарак зықәра аҵанакуаз ахацәа ахьыҟаз, афашист мпыҵахалаҩцәа рахьырхәразы афронт ахь аибашьцәа змышьҭыз. Аныҳәатә усмҩаԥгатә иацҵан Тҟәарчалтәи акультуратә хан аҟны. Аиааира ду аазгаз аветеранцәа дрыдныҳәалеит Тҟәарчал араион ахада Аида Чачхалиа. Акыр иаҳзаԥсоу Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аветеранцәа Тҟәарчалаа зегьы рыхьӡала ирыдысныҳәалоит иахьатәи аныҳәа ду. Урҭ ҳара иаҳзааргеит аиааира. Аибашьра ду рхыганы, урҭ ирылшеит рыԥсадгьыл аиҭашьақәыргылара. Уи азмырхакәа, Аԥсны иҟалаз Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа иалахәын рыҷкәынцәагьы рмаҭацәагьы. Еизызҳауа абиԥараҿы урҭ акыр шықәса макьана иҳагымзааит. Ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аманшәалара. Тҟәарчал араион аҟны 71-тәи Аиааира ду амш иаԥылеит хәҩык аветеранцәа. Дара араион ахадара рыхьӡала иранашьан аԥаратә ҳамҭақәа. Аныҳәатә усмҩаԥгатә игәабзиара иахҟьаны ихы изаламырхәӡеит аветеран Иасон Аџьынџьал. Уи идырныҳәаларц иҩныҟа имҩахыҵит Тҟәарчал араион ахадара, иара убас Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәа рмаҵзура ахаҭарнакцәа. Агәабзиара шәымазаап. Ныҳәазаап зегь, ашықәса шәаԥылалааит абри аныҳәа. Аҭынчра, агәабзиара, ақәра анцара ду, ишәыдысныҳәалоит Аиааира амш. Иасон Аџьынџьал Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалагоз 22 шықәса ихыҵуан. Иара иҩызцәа дрылагыланы дцеит еибашьра. Афронт аҿы иара иоуит ахәрақәа, иахьа уажәраанӡагьы дзыргәаҟуа. Иасон Аџьынџьал ихыҵуеит 96 шықәса. Иара иахьа дрылагәырӷьоит имаҭацәа. Ишәыдысныҳәалоит шәаргьы агәабзиара, аҭынчра, агәабзиара шәыман, агәаԥхабзиара шәыман, аибашьра ҟамло, абрас агәырӷьара ҟало, аҿар рызҳауа Анцәа иҟаиҵалааит. Аиааира ду амшныҳәа иазкыз аусмҩаԥгатәаҿы ашкол хәыҷқәа ирыԥхьон ажәеинраалақәа, инарыгӡон аиааира иазкыз ашәақәа, аԥсуа кәашарақәа. Уи аҽны данақәла, ҳадгьыл аӷа, ҳанасыԥ ҳазықәгылт ҳарҭ хацәнамырха, ахьҭа цәгьа, асыҭәҳәа, нас аԥшаҳәа, алаӷырӡ, агәаҟра, нас агәырҩа. Иахьатәи амш зегьы, абри ҳзаазгаз зегьы иҳацәҭахаз иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, иҳамоу Анцәа иҳагимырхааит, иҭабуп идуӡӡаны. Аиааира мшқәа рыднаҳәҳәалоит, инрыжьыз аҿаргьы зегьы ирыднаҳәҳәалан, абас ҳгәы иаананоуп, иаҳхамышҭуа, убыс дара ртәы, уаҳа аибашьра Анцәа иааиумҵан. Акультуратә хан аԥхьа Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәа рмаҵзура ахаҭарнакцәа еиҿыркааит арратә чеиџьыка. Асмаҭ Чакаиа, Саида Гәхаа, Илиа Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Аиааира ду амш рыдиныҳәалеит аибашьра аветеранцәеи Аԥсны жәлари. Акыр иаԥсоу ҳветеранцәа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит абиԥарақәа зегьы рзы зҵакы ӷәӷәоу Аиааира амш. Иԥшьоу ари аныҳәамш иацуп хашҭра зқәым агәалашәарақәа, агәыӷра, ԥхьаҟатәи аԥеиԥш агәрагара. Аџьынџьтәылатәи аибашьра дуӡӡа аан ҳаԥсадгьыл, Аԥсны аҵеицәа хьӡырҳәагақәа, ҳауаажәлар зегьы рыхәҭа ӷәӷәа аларгалон Германиатәи афашизм иаҿагылан ақәԥара. Зықьҩыла ҳреспублика иалҵыз аибашьцәа иаадырԥшит агәымшәара, рхы ақәырҵеит рыԥсадгьыл. 22-ҩык Аԥсны иалҵыз иранашьахеит Асовет Еидгыла Афырхаҵа ҳәа ахьӡ. Ҳара уи агәдура ҳнаҭоит, урҭ рҿырԥшала иҳааӡоит аҿар. Ҳхырхәоит афырхацәа ргәалашәара лаша аҿаԥхьа. Шәарҭ орденла, медалла згәышԥы ҩычоу ҳветеранцәа, шәызнысыз амҩа, шәыззықәԥоз аҵабырг, ауаҩра, иҳараку аԥсҭазааратә идеалқәа арихьтә нбанла адунеитә ҭоурых ианылаз даҟьақәоуп. Ишәымазааит агәамч ӷәӷәа, аманшәалара, ашықәсанҵыра ду. Ҳаныҳәатә дырраҭара ахыркәшамҭахь инеит. Даҽазныкгьы ишәыдаҳныҳәалоит Аиааира ду амш. Абзиараз.